හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. මහා සප්ත බල ගාථා. සියලු ග්‍රහ අපල දුරුවීමට, සකල අන්තරා හරණයට, සියලු දුක් දුරුවීමට, රෝග හරණයට, බේත් වලින් ඉක්මන් සුවය ලැබීමට, නපුරු දුර්නිමිති සිහින නොපෙනීමට, සියලු සිත ශාන්ති සෞභාග්‍ය ලැබීමට අති ප්‍රබල ගාථා හතක්. බුදුන් වැඳ පංචශීලයෙහි පිහිටා උදේ සවස මේ ගාථා සජ්ජායනා කරන්න, ඔබට යහපතක්ම වෙයි. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. Mahādayo mahāsatto bodhimūle nisīdiya. Dasamāro parājetvā pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. Mahādayo mahāsatto bodhimūle nisīdiya. Dasamāro parājetvā pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena dukkhā bhayā rogā vinassatu. Mahādayo mahāsatto bodhimūle nisīdiya. Dasamāro parājetvā pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayo munindassa subodhimūle ahosi mārassa parājayo hi. Ugghosayaṃ devagaṇā pasannā etena saccena jayassu mayhaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca Yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. මේ ගාථා රත්නයන්ගේ ආනුභාව බලයෙන් ඔබ සැමට ජය සතුට ශාන්ති සෞභාග්‍ය නිදුක් නිරෝගී භාවය ඇති වේවා. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. Mahādayo mahāsatto, bodhimūle nisīdiya, dasamāro parājetvā, pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, pātu maṃ ratanattayaṃ. Mahādayo mahāsatto, bodhimūle nisīdiya, dasamāro parājetvā, pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, dukkhā bhayā rogā vinassatu. Mahādayo mahāsatto, bodhimūle nisīdiya, dasamāro parājetvā, pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayo munindassa subodhimūle, ahosi mārassa parājayo hi. Ugghosayaṃ devagaṇā pasannā, etena saccena jayassu mayhaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo Aho sakunassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. මේ ගාථා රත්නයන්ගේ ආනුභාව බලයෙන් ඔබ සැමට ජය සතුට ශාන්ති සෞභාග්‍ය නිදුක් නිරෝගී භාවය ඇති වේවා. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. Mahādayo mahāsatto, bodhimūle nisīdiya, dasamāro parājetvā, pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, pātu maṃ ratanattayaṃ. Mahādayo mahāsatto, bodhimūle nisīdiya, dasamāro parājetvā, pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, dukkhā bhayā rogā vinassatu. Mahādayo mahāsatto, bodhimūle nisīdiya, dasamāro parājetvā, pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayo munindassa subodhimūle, ahosi mārassa parājayo hi. Ugghosayaṃ devagaṇā pasannā, etena saccena jayassu mayhaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakunassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakunassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakunassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. මේ ගාථා රත්නයන්ගේ ආනුභාව බලයෙන් ඔබ සැමට ජය සතුට ශාන්ති සෞභාග්‍ය නිදුක් නිරෝගී භාවය ඇති වේවා.